Manusa, kadi rasa dedemit sami nak ampura. Pinanggan Palungguh Cokor I Déwa. Paling ké manusa buta pisaca jin sétan gamang memedi, pragala pragali, yaksa yaksi. Inggih wantah sapunika pun manah titiang matur. Duaning titiang taler takut, takut pinanggan Palungguh Cokor I Déwa. Menawa teka ketekeng ikanan, Déwata Catur Lokapalané, Déwata Nawa Sangané, Sang Hyang Sapta Resi. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor I Déwa, kadi rasa para déwa nénten purun ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Antian pratetes angeton ri kraman sira walunan. Sira nénten purun ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, kadi rasa nolih ipun ten purun. Apa sawityan samangkan? Yén dados titiang napi sané mawinan Ratu Hyang Betari? Anana lén ri sampun yang pacat sira rabi mémé. Anyiwi. Tabe, tabe, tabe panugrahan sira Hyang Hyanging Betari Dalem. Duh, duh, Déwa Ratu Agung. Yén asapunika, dangan Palungguh Cokor I Déwa nyiwi ring Ida, Ida Sesuunan Ratu Dalem. Iya, wangawe yata sidi mandi marikanang anta werdayan sira rabi. Ida sané mapaica indik Palungguh Cokor I Déwa, duké mangkin sidi mandi anggan Palungguh Cokor I Déwa, nénten wénten sané purun. Titiang. Maka welah enak ngadeg, kawingking, kawingking pengani. Inggih, titiang jagi ngiring. Bangun, bangun, lo. Terus rantang sedek, titiang, titiang. Tinggal, tinggal, luiring Parwati awijah, wijah. Duh, Kang Déwa. Wiakti titiang ngon-ngon, Inggih, durus-durus angan Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Risampun titiang pedek ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Kibin niki wacana. Nawi nénten patut ayah-ayah tiang ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Tiwas tatawaran. Titiang. Yén mangkéné luir kasirating tirta amerta ri tuasina rabi. Napi sané mawinan? Uri sampun yan kasidang, yata madeg nata pinaka ratu nikanan tirah tiraja. Sané mawinan yun Palungguh Cokor I Déwa gardita sakadi mangkin. Wénten lan Palungguh Cokor I Déwa. Neneng nata wénten riki ring jagat Dirah Diraja. Iring antuk titiang sareng sisia duwé. Uli kanan-kanan janapada kabéh. Pada sumaya bakti tanana wani lumiat lawan keratuan ikanan Dirah Diraja. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor I Déwa. Sami riki ring jagat Dirah Diraja nembah rengan Palungguh Cokor I Déwa. Nénten wénten sané purun, napi malih petak jana sané tios-tios, semeton sané tios-tios, Sang Ratu. Mangkana juga ikanan janapada kabéh. Kon surut-surut yata aji bakti kelawan Widi. Panglakon sarin ikanan agama muang anglaraken ikanan yata. Nénten wénten sisal. Tel baos Palungguh Cokor I Déwa, napi kawedar nika wantah patut, Ratu Hyang Betari? Ya, yata ngawi sukerta ikanan jagat swadésa ikéné. Jati kerta wiakti jagaté, sangkané ipun bakti asapunika. Ih. Inggih, Ratu. Menawa kita sampun kamuruh sadinaning mangkin, dina mahutama. Yakti rahina mangkin wantah becik, Ratu Hyang Betari. Ri pantaraning nemoning tilem kanem luir kaya mangkin. Dong Déwa Ratu becik pisan, kenem sané mangkin, Ratu. Abdin sira ipun tepi paraya asuci laksana muang ada dali parikanan. Dong Déwa Ratu, yén Palungguh Cokor I Déwa nyuci laksana, titiang sampun siaga pinaka rah pabajangan bayi anggén Palungguh Cokor I Déwa. Oh, kena piranti pasucian sira nabi bébé. Nggih, anggén Palungguh masucian. Wah, yan samangkana tumut pepadang lawan sira nabi. Ai, nggih, titiang ngiring. Ngiring anggén Palungguh Cokor I Déwa nyuci laksana, Ratu. Aja mangedoh, aja mangedoh, tut puri lampah sira wali. Ai, nggih, titiang ngiring, Ratu. Lagi. Aduh, aduh, sangat, aduh, Cokor I Déwa, aduh, sangat. Ini titiang, titiang sampun siaga. Sadurung asuci laksana enak amolahaken ikanang kelangwan rumuhun ini. Ayo, terus. Aja Ayo. Ih, mrene, mrene kinawe pasti siap. Walayo aku mah jamah sadia sadia manus. Ayo lali. Ayo lali. Duh, Déwa Ratu Agung. Risampun Palungguh Cokor I Déwa wus nyuci alaksana. Dados pramangkin punapi? Menawi nénten manut iring-iring titiang sané wau, Ratu. Ori sampun yan wusah suci laksana luir kayu mati. Wiakti ampun, Palungguh Cokor Déwa wus suci laksana. Menawi wénten kel baos ring titiang, durus-durus. Tibén titiang wacana. Gumenget sira rami mémé rikang wicara muni purwa. Duh, Déwa Ratu, éling. Ring. Ana sunu sinuarti ratna mangali pinaka nanak sira. Wiakti tabé kulun wénten Gustin titiang pinaka sunun Palungguh Cokor Déwa, Diah Ratna Mangali. Wangelis Ayu pinaka mas jiwa pramanan sira rabi. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor Déwa, sat-sat Ida, Ida Hyang Aji Saraswati, mapalemah lengan Idané. Bilih-bilih ri pirang dina lawas dia, yata sampun kalamar, ja sira Prabu Wirlangga maritanan. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor Déwa, inanak sampun pinaka kalamar ring jagat Kediri Raja. Yan mangkana pira yata kabinawan raja mawarang kalawan ratu. Dong Déwa Ratu, yén ya sapunika, ten antuk kamanah antuk titiang dados pawarang ratu ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa, punapi kénten né tios né nika pun titiang ten uning. Ya, angawé lila rituas sira rami mémé niki. Ih, dong Déwa Ratu, yén ya sapunika punapi yén Palungguh Cokor Déwa? Kéwala mangké ana marma marikanang anta werdaya. Ri pirang dina langkung 11 rahina sampun ikanang panglamar. Nanging katekaning mangké durung ana panyedek ri kapan ikanang karya pangambilan. Wiakti sampun 11 dina, sampun nénten wénten malih sané matur jagi dong kapan niki jagi kambil sapunika. Yo, angawé marma marikanang anta werdaya. Sira ten akénten pinaka panglingsir niki angan Palungguh Cokor Déwa maka ibunyané sira ten was-was sapunika. Yén kéné nyén mirip tuna kadi rasa acin méméné. Bang sing kénkén panyengeh janapada yén sing pastika karya pangambil. Nika nénten becik ring kayun Palungguh Cokor Déwa, tan pastika niki pangambilnyané. Jani jalan, mapidadap. Guranti nunas ica di pamrajan agung. Mogi-mogi sida digelis nanak Diah Ratna Mangali kaambil ka muka jagat. Kediri Raja. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor Déwa. Iya né jagi ngrastiti bakti rika ring pamrajan, titiang wantah ngiring sareng adin titiang. Durus-durus angan Palungguh Cokor Déwa. Srega pakenanang bakti, yata pejatian ing anak prajan. Ayo, titiang sampun siaga nika, Ratu. Sira ipun cukup raya nganten marikanan. Ayo, ayo, durus, durus, Ratu, titiang seiring. Oke.